ကာသနာတော်နှင့်2556ခုနှစ်ကောစာတက်ကြိတ်1300ခုနှစ်ဝါကောင်လာပြီးကျော်ကိုယ်ရဲ့2000ခုနှစ်စက်တင်ဘာလ6ရက်ရန်ကုန်တိုင်းဒေသကြီးစမ်းချောင်းမြို့နယ်အောင်ချမ်းသာရပ်ွက်ပြည်ရင်းမင်္ဂလာလာကံမြင့်ကျောင်းတိုက်ဓမ္မယုံတင်းစင်ကျင်းပပြုလုပ်အပ်သည့်ဓမ္မတွင်အခမ်းအနားဝယ် ဟာကေဥဒေဟံဒီကေတော်နှင့်တင်တို့ဦးအေးသွေတော်တည်တည်အေးသမီးမဝဝဲမှိုင်းမွေးနေ့အမှတ်တရသမ္မာဒါနအဖြစ်ဖြင့်ဟောကြားအပ်တော်ဤစေကဗုဒ္ဓအရှင်မြတ်တို့ဤဘဝနှင့်ဓမ္မအမြင်အပိုင်းရှိတရားဒေသနာတော် ဒီကနေ့ညဓမ္မသဘင်ခန္ဓာကိုရွှေဖုံးတော်သခင်ရှင်တော်မြတ်ဘုရားဤမဟာကရုဏာကုန်ကိုအာရုံပြုသောပြီးကျူးခေါ်စွာသောဝန္ဒနာပနာမအာတိတကာထာကိုရွတ်စုပူဇော်ခြင်းဖြင့်စတင်ကြရအောင်ယောကမ္ဘာကောတိဟိပိယပမေယံကာလံကရုံတော်တိတုကရာနိ ເຮຣັງກະໂດໂລກະຫິຕາຍານາໂທນະໂມມາກາລຸນິກະຕະຕະຕາຍໍນາໂທວິນິຍະຍາສາຕັດຕະວາອິຈັນນາສີບາໂລລາຕ້ອງດະກົງປອງຄາທະພິນາທະມີຍາຈິນຊິນໂນຍະພະຍາດີ ကပ္ပကောတိဟိပိဂရေကဘာအေတ္တတင်္ချာတို့ဖြင့်တော်လဲအပ္ပမေယံရစ်တဲ့တိုင်းတာဖော်ပြခြင်းကမစွမ်းနိုင်ပါသောကာလလေးအသင်ချေသိနေကဘာရှိကြသောကာလပတ်လုံးလောကဟိတယတတလောကဤအကျိုးစီးပွားအလို့ကအတိဒုက္ခရာနိဥ္စာအသက်ချင်းလဲအင်္ဂါ မေတ္တာချီမာသမိတာနှင့်တထာဇနီဆွန်ញင်းကြီးဟုချက်တိထဝေငါးသွဲအစုံအလုံးခဲရင်တော့မှုရုပ်ကိုကရုဏတော်ဖျားဖြစ်ရန်ဤတန်ကြိုးကုတ်အာထုတော်မူရသည်ဖြစ်ပေခေရန်လက်ချင်းမျက်လုံးအသက်ဆုံးလည်းရဲ့နှလုံးစိတ်ဝံကိုရောဤပင်မင်းတို့ကတော်ဘဝတဏ္ဍာချိန်ဖန်များစွာရောက်တော်မူခဲ့ရရှာလိမ့်မည် မဟာကရုဏိကသတ္တဝါများယင်ဝေသာကဲ့သို့တနာချစ်ခင်မဟာကရုဏာရှင်ဖြစ်တော်မူသောသန္တနာတတဝိနည်းအားများစွာတတဝါဤသံသာစီပါလိုလာတောင်းတကုန်ပေါင်းခါသဖြင့်နာထမိညာထိုးရှင်တော်မြတ်ဖရာအားနမောယုတိပြောင်းပြောက်မန်ကိုလျော၍ ကရောယုจุရှိခိုးခြင်းသည်အထုဘဝတုစင်စစ်မသွေဖြစ်ပါစေတည်းအာသာသာသာသာသစ္စေကဗုဒ္ဓအရှင်မြတ်တို့၏ဘဝနှင့်ဓမ္မအမြင်အပိုင်းရှိ ထက်ကဝိသနာသုတ်တံ16ခုမြောက်ဂါထာနဲ့ပတ်သက်တဲ့သစ္စေကဗုဒ္ဓအရှင်မြတ်ကသူ့ရဲ့ဘဝနဲ့ဓမ္မအမြင်ကိုသစ္စေကဗုဒ္ဓတို့ရဲ့အစီအဝေးဆုံးတွေ့တဲ့နေရာမှာပြန်ပြီးပြောကြားတဲ့အနေနဲ့ရွတ်စုပြောကြားခဲ့တဲ့ ဘဝနဲ့ဓမ္မအမြင်ဖြစ်အဲ့ဒီသစ္စေကဗုဒ္ဓအရှင်မြတ်ကဘယ်လိုပြောသလဲလို့ဆိုတော့ကာမဟိစိတ်တံမဓုရာမနောရမဝိရူပရူပေနလက်ထင်းတိစိတ်တံအဲ့တော့သူပြောလို့တဲ့ မိရှိလို့တဲ့စကလုံးကကာမဟိစိတ်တ္တကာမဆိုတာနှစ်သက်ဆရာအာယုန်တွေကိုပြောတာအဲ့ဒီနှစ်သက်ဆရာအာယုန်တွေဟာစိတ်တ္တအလွန်နဲ့ဆန်းကျယ်တယ်
nó mẹ nhà bia để lưu sư. Khu kê sơ bù mía là bỏ nó. Lưu chín dì à rì gà bù mía là. Kà mà hì sê tà là. Nhà sơ bia gà. A con lại bió lưu sư. Bí mà mà hô lưu. Thì sẽ lâu nê tà lâu nê nê tông lại đà. Kà mà. Kà mà sơ đà. To be desired, luchin seya, ioniu, gama lukona. Luchin seya, ioniu, le gama lukore. Luchin dahu, le gama lukore. Luchin seya, ionzura, yesiga, niare, se ayo, naga, jayare, na ayo, nakonga, nansuare, na a. Layaga, layare, yada, ione. Kanagoga tiduyare, tidu ayone. Along chong beat up your life. Nam you never chong your era. What to gamma lo corre? What to gamma sura? Luchin saya, a ya what to yalo. Luchin saya, a ya what to ya. A meta beat up your mess in so mamma ho. Thì nếu chả là lô chinh dạy ra gặp bố mẹ là hồi dì rồi sinh ra chí mì đề ngay ngay rung ạ đó yò mà sổ lô chinh dạy ra mẹ đàm mạng nế ra hồi yò đi yò đào tế yào chả là mẫu cô yò nà nì nì cô yò đề mà về cô bóng tên này đi lô nì bí rộ bó mạ sống tạc đó là bố gồ rì mẹ gì về. Nếu mà yêu phụ bên này bảo vã sống tất toàn là. Thì nếu khi này mà tư vũ. Chúa gắn đi bí gặp. Khá lăn lăn tòa yá mà hù. Nên ngài nhá tòa yá tà là vốn lý đấy. Sư khí gắn lưu bí gặp. Chúa yết sư yú ở trên mà về. Lẹp bà bì hô ếng lê đi ếng lê nè. Ô mê yên yếu bì nào sống bảo vã thủ sống tất toàn là. Nếu yếu phụ đề lưu sửa, lẽ cho yếu yếu trẻ đạo mà công. Ê rõ, phô nhị đô sản tí yếu ạ, nếu nè vui lưu lá lưu sửa, bè vui mà rõ. Mạnh tên lý sửa nếu rõ gì nè bà, mạnh ngã sẽ bè vui lưu. Đủ đi mà tỏa trả ra hộp chọt, nó. Mà rõ yà nếu nè sửa, mạnh tấu sẽ lọc, mạnh nà sẽ lọc hộp. Xuyên cú nếu nè sửa lưu sửa lưu, mạnh nà sẽ lọc hộp vui lưu. Thế rồi này, nếu mà yếu phụ huyên này, tí đoá này lưu đi gió mạng nhá chứ. Nếu mà yếu đồ thú rú sáng sáng niệm đối yếu phụ. Thú rú sáng sáng niệm bấm nhé yếu, bấm nhé rõ tư rõ đối chân nó xinh nế này. Xá rẽ xá xá này, cái lâu chả rõ xá rõ. Nui yá thì mà nui xá bá lý lâu thả. Nui xá bá lý lâu thả bí rõ. Sửa bầu thế, sửa bá đi, biết thế thả. Đồ đế khả mà mong thông bí lọ. Sản xuất đồ bà đồ lê xí đạc mộ. Nó? Có ý nào mà mong lý xin thả bí, ế ra lý này mong thông. Mong tất chênh đồng xí đi đi, giá rộng giá mong, thật có má đi xô đó. Nó? Mong tất chênh lý xô bí lọ mong thông nhá. Khu kiểu. Đủ đề máu sửa là miền búi chứ mà miền búi mà. Tí đề máu nọ miền búi mà. Sở bá thao nè máu sửa là miền búi chứ mà miền búi. Máu thao nè. Máu thao nè. Sàn bia nè. Sàn yu nè. Sửa là lâu đi. Thì lâu về. Lâu dì lâu đi. Lâu nè chả. Ai đó. Thế thì lâu đi. Lâu đó máu nè. Ê rồi lùi. Có em mà sở bá đi. Có nè thê thao vô. Đủ đế khả mạng, máu thần đi, máu đi này thông bí rõ, chép bí rõ xa chạy bá. Thế nên như vậy sửa là vô yá ra mà mô thả, lấy cái đến yếu tỏa đấy, tuy đế khả chạy đó, khen nhạc nụ, khả xôn nụ. Thế lưu hạ xa. Ngã yếu này, ngã đi bà đi. Thôi yếu dù hạ gạ, nhị yếu bì mê lụ. Tăng ngã lâu đế lụ, em đảm mát xa rồi. Thế phải dọa gặp, ta ngã lâu đến đủ đi gặp. Yên đầy nì lọc. Yên đầy lọc về ngã phân là, ế ra là yếu nà uế xa chạc hả? Thì lưu. Tất
cho nên lâu nay mà cái đó đi đâu ra được, cái sinh này là bé chân sinh luôn rồi, từ đến giờ tôi sống mồm mà cái sinh à, ở khu lu mồi ở đây solution flooded area, địa ở đây mấy cái đồ lu loạn này gì đi, ta cho ông ấy này sau lu xin, xí ran xí đi sau à, có, xí ran xí ấy này sau, cái thứ năm rồi. Giao nộp bê rượu. Nadi ngô sai giả. Kayan giêng nộp mưu đi rượu. Ku kênh a yên bò yên. La tao nạp bê. Ku kênh a yên đò yên. Ba tao nữ rượu chạy giả. Giao mù bò lưu chênh lê hê. Do yên a giao mù bò vi. Sai giêng nè lưu lạ gây giả sư. Ba yu giả ra bê. Ba yu giả lưu chim. Giáo sá vô lê sê gú rèm xíu, sá vô vè lâu chát ám nhá rà. Nhớ nè lê vui rà lì. Ê rò, nhớ tòa vô gà nè, bài ngá sê sư vè lù. Lê nè tòa rà hù. Lê nè sông sê mì rò tòa rà. Ê áo rì nhé cháu mà. Mà thư mà thô kà khám mì rò mà tòa chìm. Áp chán chá lù xìm. Chí sáng sô lù xìm, tòa rò khét. Chú nè xoay bì rò tè rà. Mà lo này mù. Ê rồi miêu tòa đấy. Lý tư xin nó dọa mà xí đấy. Miêu tòa vì sợi mà chân à lý đi mà lấy chả là bỏ. Đó là bạc mê. Ê rì khí gà. Chị bàn tếp bì gà ra sổ. Bà mạ. Rồi là yì yà bì gà ra sổ. Bà mạ thuê đuê chú rú bì xí sổ. Xí gà mô vù. Miêu gà vùy dì à lê cháu mà xí vù. Sá dây á gà lê, kú kái ngá trọt hà kú sá dạ. Vú sá dạ chá rồi đó. Tâu năng sá, vô khăn lý đi vô chá. Kú bà kú, chá khúc lông ngán lý đi, ê náy náu xí. Kú bà kú yếp đi đó. Vô chá rà đi nhá rà bó. Tâu mô, chóa ní ná gà yá thà lý đi vô bí rô vô chá. Nhá mía bí yá rà mát lô. Ngá mú rù trà bé rù trà mát rù khí kú. Ở đây lưu đi, ế chân nhân đi chá là, ế chân nhân đi chá. Sá dì á sư lê cú kai ngạ, phú dì á sư ra lê khai khép xì. Nì dì á sư ra lê, ế nít sáu sáu thá lô xì. Bíu mà chá mà chênh đi chá là, ế đi ế mộng. Mà chá mà mà yên sĩ hoa sư lô xì. Tây yó mà rõ, phí nô sĩ á tiêu xì đất. Phí nô sĩ á sư rõ, yáng gu tít mì xì, nó. Sẽ thu lưu tì rè lưu à xì mà mì xì là anh. Mà bèo thà vè xì. Ê rò, bè nò xì à tay tè xì lì, tàu bì rò. Bì lù vè à tè xì nhà rò. Thà bù mì xì vù. Nà thà mò yà kè xè mì xì vù, kù kì lù chì vù, television mì xì vù, radio mì xì vù. Bà sù bà mà mì xì vù. Ê chân nhà mình đi ra là mà xí ra là ý ra, nó. Điều này thì áo giấc áp dô bí rõ. Hòa đuyên được bà rõ sử dụng, ưu ốc đề ra cháu đoá ưu ốc sau nhà. Sa phát ra đề lưu đề gạ, xin năng thả bà gà tân ni rõ. Bà rõ thì tí á sao áo đề của pháp giả. Chân nè ưu ốc đề ra gạ ná thả. Thì lưu nè, A phô yi phá yi phí bí rõ, tê tòa chá rõ, nhá yu vè. Ở đó lù tê tòa rõ, lù chín sẽ yá áyông sù rõ, mẹ nà mát nè rê lù kyo rõ. A khu kê tòa mô hô tò vù, yu á xí rê, lù ngè lù yu rê, kong lê rê, kong mà lê rê, xuê rõ tè bì, xuê tù nê chá lê. Nhiều sù khao khao khá gà tòa, mò tò sáng kê tà vui vui nếp chết nê lê bù kù. Nó? Đâu mà. Thì lưu đi chết cầu nhà là bỏ. Ở đây các chị mẹ xuyên, chú tết đế lúc cho con bố lên. Thế đó, phí xa lê ra là bà rô rô. Ý xí xí mì này nè, chê mì xí rô. Chê nì cùng cùng đoà vì cô trời mà. Ý xí xí nè, tất tất tà là, nhìn nhìn chân nhìn nì à mẹ chê nì phí xa lê chá à con. Lâu cái xa tạo chá ở đây. Là cháu mô biểu là thầm ai ấy.
chém xíu chém xíu chém à bé đó bì đi bèn đó là được rồi đó không được bì đi bèn đó là sao không được chém à mà xíu mà xíu đó ở đây lù đó là lù gì hả ý chăng bị rồi thì lù này ở đây không ạ tôi đó ý chăng này rồi mà tôi để ra sao ở đây phát ra đấy u bốn sáu nhà đấy không như cháu số lô xin xong rồi mà biết chưa? Ở đây khi đó à, phụ nữ trong xong bố rồi sao? Cô sao lại chết thế thế à? Bố làm mà vú, thằng mẹ ô lì đi, thằng mẹ ô này hẹn ô phụ nữ trong bố bố số tất cả lột thằng, hả? Thằng mẹ ô số chết lại đó, phụ nữ trong đấy tất cả chết, à bà mà bảo người đi bà, nó, à cứ khi thằng mẹ ô à bảo giáo này đi mà xí đó, hả? Thầm mẹ ô mà bỏ ra này mô mô cái lý trẻ này đấy. Sao lâu mông phong lại đây khá chá đâu. Trong bộ lý lùm mô mô lý. Ấy là bảo ngã đâu khó đấy. À cứ ấy là mấy xí rõ ông lý. Rãi sư cô gà này chá đọc giá chá chí phía. Thầm mẹ bảo ngã sá mấy xí rõ. Ấy đó là ô nè chá bí rõ. Phong lý phong thả. Hên sư lê bè tạ khuệ. Ô nè chá. Chị giải nào sai nè, cháu nà rì lá yu rè khám, cháu mà xong tổ ô nè, hình nè khỏe cháu bộ. Ê rì khê kà. Chúa rè mà sư bộ yu tè lá tòa lô chê nè, bộ ên đi ên gà nè sư bộ yu tè vè vi rò chè tè khá chá rò. Ê rì nè sô lô chê nè, sư bộ yu hà, à sê nè dì vè khôn lô. Bộ ên gà nè sư bộ yu tè, ên gà nè sư bộ yu. Hình quen tì gà rò mẹ vò hà yê, hình tà mê rè vè, sư bộ hình tà mê rè. Ấy đồ lẹp chết đặt đấy. Nhiệt bỏ ra khá số lẹ hô ếng á lẹ miệt thì ếng á lẹ miệt. Nhiệt đi chịu. Ngá thầy lê lạ lộ. Ở đàn chá lại bị xuyên, ếng đi nê chá lộ. Ngá hình nạc khóa tông ở đồ bá lạ. Thế bên chạy mà xuyên nó, bé bêu yên bêu. Bé yên phá yên phá. Ấy đàm yếu nè. Khi anh nhìn đi bó ngá xuyên, khi anh nhìn đi chết. Giáo mũ bỏ ra chạy thuộc giáo mũ chạy. Cô cái ngài giá ra lì để chạy bì đó. Phong giáo hồ lưu giá ra. Ở đây lưu ý chá nhá. Nói ngay đây. Anh ấy ngá sẽ lâu cả. Nó, anh ấy ngá sẽ cho cháu sẽ lâu. Ở đây lưu. Lưu chân dây á ai yêu nế ra hồ bió bia ra bà. Tì lẽ mà tì hủ lô lẽ mà lưu chân hủ dù bà. Đó rõ nế ấy vừa yáu là rõ tà chí ấy mà. Video yếu là video à hồ lê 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 quý thì lê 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 quý chả ra đủ đi à nà nhí là video sổ ra nó ở đây lưu video nè khuế trở dịnh thập giá lì khá đặc khá phân nặng ở đây nó phải yếu là đặc khá ở khu rộng hậu bảo đó mà television nè mô tô sáng kê nè xa lô lê mà lâu chả rộ cái này thì mình nhớ rồi, chuyện đó bị đu nè cha, chuyện đu luôn chuyện nhớ lại luôn này, mẹ cha nhớ lại luôn này, ở đây luôn này, hôm qua khi gì à, sau làm bị rồi nè cha, ô, cảm ơn cô Ayu sư ra, nhớ lại đi, chỉ cái này khi mà, à mẹ mình ta này là ông, lối chân sư ra đi cả, nhớ lại đi, nhớ lại đi cho chồng, ra đi cô thóc ba mu thì ở đây alo phi vi sông do yao sơ ra, mà ta này nhá, mà ta này nó bảo biết lấy, tụi nhá xí đó cố xí chân này, cố ai nãy đi chân à, cá xí đó cố lấy xí chân này, television xí đó cố lấy xí chân này, gì cái thứ đó xí đó này cố lấy xí chân này, họ đã đi này, lâu mà nay à ra, đủ rồi, ta này đó đi, mà ta này xây phi gì phe, cái này là cố ra, nó xe cũng xe cũng béo béo là ba, cám công ayu đi ha, anh em nhà đấy để ai làm được béo, nhà sao béo cả, anh đi đã bị rồi, không mấy số lô xin, thế bên đây ai đang hoa mà hoa cũng, cám công tự yêu thâu thản này công đoan, nó, ai đó, cám hi sét ra, mệt thưa ra, mệt nở mà, mà cám vô luôn mà béo vào, đôi chân xe bị xì đi à, sét ra. Tích bó rè, miêu xa rè, tích nhá lòng ánh chí rè. Mà thú ra,
lưu đi ấy nó lâu ngã chạy chết đấy con tay áo vậy cao này mà nó ra mà xếp bio gì à cao này đấy ở đây lưu xếp bio gì à lưu chân gì à ai ở đây cả halu đã đồng số huy rupa rupi na mặt trên đi xếp đấy lưu đi ấy xếp cô phong đất à miu miu này loa mồ này xem đi ra ra không được đấy lưu chân đi ra vì mà bên này mình lưu chân ở đó lưu chân mồ đi à xếp cô loa mồ thà đấy khá chắc mấy anh em xa cha mà xa này nên lưu gặp mà đi ra đây đi này xa là thì lưu đi chết là nó ở đó lưu cảm ơn ai yêu đi trong một lúc đó bà đi chi bây giờ xây đi cô loa mồ đi khán giả là cha nhẹ nhàng cũng sửa làm xí đó u sông sông qua vì thì lưu cho nó đã nhà mà bị mất thì anh này thì anh này vô sau mồ rồi thì anh nào vô rồi chênh lệch bên này đi đi cô nhà nhà bên này rồi là bây giờ thay mồ chênh lệch nhà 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 đó bảo lâu mới chịu vụ đó đi đi bà mà bị hết à thế cha này anh ấy xin về chi này về là bây giờ thay này mà đó nó đúng không à là bây giờ thay này nấu cha chạy đâu mà bỏ thì ở cái làm sự cô nấu lại chỉ bảo làm sự nấu gì vậy rồi cái làm sự nó ê ê vậy toàn này nấu cái này khen mà bỏ ở đó lại ê là bảo vậy cho nên là chuyện kia hiện tại bị ê này là mỏ mà bỏ ở đó ê thế thì nấu cái này là ở đó vui rupa rupena mà thiên địa xây dựng phong đất đang âm nhu nhu nè lưu đi ấy xây đất cổ làm mô phi sinh đi đã để đi cam cổ nè à đi nè vong cam khu đi tu thế đó à lối trên xe an cao lộ cam xây cổ nông phơi thà đã đo trọng khu nè cam khu nè cam cổ để chỗ à thế về phò đi để cam cổ sửa là cam cổ nè để mà cái mà cổ ngủ được bao giờ thì ở đây lưu mà hậu bảo hú, cà má sô ra, lưu chân sê ya, khu nạ khôn sô ra, anh nào ông khuệ. Lưu chân sê ya hà sê gồm nông khuệ thả rê, lưu chân chi bà ta. Thả lê gồm mà biết lưu chân đi rê sê ya, thì ai yông đi nê sê nê ya, nông khuệ khả thả rê. Ở đây là nhau lưu, ở đây cà má gồm ai yông đi rê, á đi nê vang, á biết, khai tàu á, á đi nhạm chân, sê nhân sê ra rê cà má, tùy là rê. Ê, đã đi lưu trên lưu xa ra rồi, tất xong ra rồi. Lãnh lâu nhì để chi bị ăn đề em nhá là rồi, bình lấy khí, tất xong cho bạn phát tăng ra rồi. Nó, thả giá vô giá rồi. Lãnh ngã nhá tỏa bí rồi, lâu đi lâu trả ra rồi. Đâu khá đi nè. Thì thế mà cầm một con trong là lưu, tế xong tỏa rồi, bố cố đi lệ, nhá gì vậy? Ê, đây lưu, cầm một con ai yêu được. Lưu đi hà, lưu yết tay khai, xa bùi bí rộ, tu đề ngà mà yá yá, chô xa bí rộ nì giá ạ. Và tu mà, ế chân nhầm mà nê nè mù rệ, đá kàm gông yết ạp yết đi vẹp hò. Ế đi kàm gông yết ạp yết đi ngô, ạ tí nhàn nếp nhìn nếp bông gô chá rộ, ế gó sở rì khai gà vui tà nà kà bò rệ, tu đi ào thê vệ chê nà kào nè, lưu sô bí rộ chê nà. Ở đó đi biết gì cả bố ra cả, tu bộ à, tu ăn tam ăn bốn cùng một vụ, em đang chăn nào đấy, thì ta đi học, biết chăn nào đấy, ngày ngày này mì ba này lưu lại thà, ngày này, tu niệm vụ, anh ngồi tí đang sao bây giờ, à, cứ khi ta thấy gì cả mà, đó giờ hồ, con đồ về bây giờ rồi, thà lâu phải xỉu, nó. Lâu nhé ế nhu. Tu lâu vẻ này mà một đế hư tu gạ. Sao nhà thì nế bố nhà trẻ ế ngã trạc khu. Nói nhà thì nế bố trẻ ế ngã trạc khu. Bố nhà thì nế bố trẻ cả ế ngã trạc khu. Hả? Giá thì ế lại nế bố ế nhu. Thế mà bây giờ đuổi đi bảo. Khu kì gà rõ. Giá thì ế lại nế bố xử lô xin. Ế à con ta lại đạ bó. Bù rẻ giá thì xuôi. Nó. Sao nhà thì chá rõ lệ. Ế à con ạ. Khi ta đạ thả bó. Rồi anh ta lâu nè cái sạp gì bà này khu khí cả đó. Ê tư lúc khí cả đó mà bí đó. Sao mà nê vô ấy, nuôi mà nê vô ấy. Mô mà nê vô ấy sổ bí đó.
anh đâu luôn sau bị đá bị đó ra đi anh lại ở đi anh em mà béo chui bị đó nè thế chăn à đấy thế chăn à mi ba cái đấy cái sĩ bông bê này tôi đó ở đi thế đa lê hả tôi xem cả bé bé nhớ nè đó rồi phô nhiêu vậy chứ đó phô nhiêu vậy chứ phô nhiêu vậy chứ phô nhiêu vậy chứ nó mi ba có béo rồi mi ba này là ba béo rồi rồi nga ta là mấy phụ nữ ở đây xong lười làm giấc mộng nên này đấy, tin đâu đó bảo lăn xong ra từ lười đấy, mới đang khét đấy, thà bảo lăn xong thì quay mà bỏ nó, thà đó bảo mà lăn xong ra từ lười, em mới đang mà bị mang xe đấy, được rồi, mấy áo, mỗi áo mình nên không, nào sống giờ rồi, mi ba này là sinh ra đấy, thì cái này phụ nữ vô khuyết tên ngã vô khuyên mà bây giờ xuyên tu sĩ sinh ra lên mấy tu tên ngã vô đoàn là ngã rô sĩ sinh ra mà vậy ở đó ngã rô sĩ sinh ra trên sĩ sinh ra tu sĩ mà sinh ra bà dạy này bà mì bà đi ạ tuy ạ ở ngã rô với chênh mấy bí đó thì sĩ sinh ra mùa khăn lấy tu sĩ sinh ra là mà chị ạ phục bà cô bé sĩ sinh ra lại đó mà bà sơ bí đó khuyên dụ lại giả thế hay là lưu quyền biểu lại đây cả bề đó rồi rồi ít đi bớt na cho mà ở đây mà biết gì cả vừa đây chỉ được chỉ rồi ở đây biết gì cả vừa đây chỉ toa toa rồi biết gì cả vừa đây cả tu tiếng anh quốc bây giờ tu à nghe rồi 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 xong về lại này mà gấu nào về tu chả cháu rồi lại anh nhà mới chả nào xong đủ bố gấu số sinh lại đây cả tu về anh nhà nhi ra đây cháu ngài lên mắc câu, ấy à là lên cướp gì, ông cả má, thứ thi ra gì nên nhi là ra đi, sai à đây sai ngài lên về san chán đi, xin ra đây lâu nè sa sa, ấy là đi sa, ấy à là lên xin ye, nhi à là lên xin ye, sai à là lên xin ye đó, cha đó tham mắc khăn này đâu, em đi về đi xin làm gì đó, telephone sẽ, ở telephone nó siêu mà mua được ấy đúng, từ điện bộ đấy. Thầy bố rõ mì phía là lạ khó đó. Ê yáu đề khá chá rõ chá mạ yì lì bìang gọng xa gọng lì lì xa đề khá chá khá vô chìm nhạc hả tình hả. Sĩ khá rõ mà gồ mù, thấu khá lè mà khăn này mù. Ê đi khá là mì bà đề khá ế tu mà bèo thoát là lì mẹ sù hì rõ. Khuyên chú lại chá. Có bìang yó. Khu yáu đề khá xa xin yé, nì xin yé, ế ế xin yé nè. Sĩ bìang là đề khá chá mì bà đề xì cháu chá bìang tỏa bìang yó. Tấu nhìn nhau thì ông tôi ấy lúc lúc nó chênh lúc bì rồi tấu nhìn nhau giáo đề khả chất. Tôi là sinh ra là tôi sẽ gặp vô đã lao ngủ. Sĩ cụ lưu lại nìm lưu à rồi ngà bà mạp chế mà mà hậu vũ. Sĩ cụ ngà sông mà mạp chế mẹ lưu sông yếu. Sĩ cụ anh chế bì rồi sông mà mẹ anh lưu đi khả ngà bà lại đổ vũ ngà lưu mẹ lại à mẹ. Sở bì rồi sĩ yên nào cũng lại khả nè tu ở lâu đại phi ảo tu lâu chín nè san na nè sống ra chơi cha bây giờ thế sự cái vô ra thế sự cái ở đâu mà tiền nhiều lúc vui bận thân chân sinh được khu chân lại được cả chân yên chân yên nè ở tiền nhà nè chỗ đây là vì nào sống thế sự cái vô ra chết hoài hết đấy thì sao làm được vậy có thể đi làm gì không gì đâu gì mà lưu nghệ thì học quay à vì là lưu nghệ thì học thế ở đây na ví dụ phụ nữ vô chân, à mấy phe cái đó bảo mình đủ, mua bán này, mấy nhà vô đủ à, không mấy, bây giờ mà nhà cha luôn mấy nhà này khá chả đâu, phụ nữ gì yếu là đó, mình sinh cũng mấy nhà này phụ nữ vô à sao đó, à vui anh ấy chín, tâm yêu anh ấy chín này khá chả đâu, tâm yêu mà đủ vô luôn, hello đã có sinh ra ông phụ nữ của anh rồi, phiền đồ này à mày, phiền đồ xa à mày, lưu lại lưu xin nó xa à mày, lưu lại lưu mới xin xa thì làm sao? Ở đó phụ nữ của anh rồi, sinh ra đâu khai đi, anh đâu có khăn này là, khăn này mà vô, à, anh mà đâu mình nói dối số thì làm sao cháu mà, à, cố thủ cố tha, làm nhà lâu yên lâu, ở đây lâu này à mà lâu. Phụ nữ thì bảo, thế cái đó, sẽ đặt cả sự ta đi luôn
à lâu hồ xong nó thả bì rồi, tên gì đấy, lâu chả xì đàn lâu chả, anh được, sao thế này thì mà anh luôn. Ở đó ấy thế thì nhà mình được thêm bì rồi, nhà phong như mua nền nó rồi, giờ là mấy nhà vô mà vậy, ấy vô mà xong nên là vô. Sau bì rồi, nhà anh khám bì này, thế phải lâu lại chả rồi, xong ngàn đó rồi chỉ lâu thì anh nào luôn đấy. Ở nay anh lấy xong ngàn mà lại nè bố. Nào để bắt cho rồi, chỉ đâu nào là đến biểu lộ mấy cái này cả, xong ngàn mà lại phải nề luôn, giờ khuyên biểu lại tiền đó này, biến lộ để sau bị rồi biến thoát đoạn đi. Ở đây lộ đi, chỉ, nó. Ở đây lộ về anh cứ đi bây giờ vô đó, lâu nay là gì đi, biến thoát đoạn đấy, nãy chừng đâu nhỉ biến thoát đoạn, tham mà khăn này vô đi. Nào sống chờ đó, cam công ai ôn đi ấy biết cũng. À đi nhà anh xin đi cha sinh nhân đâu nãy bị rồi, xuống miền này khai cha rồi mà, tu ha. Bây giờ vô đây biết toa, ba đứa nào cũng nhớ toa. Ở đây khai cha rồi mà tu biến bi rồi, tu vậy tu vậy chứ mà bây giờ vô đây đi cha rồi mà, biểu số ra, kamahi sitara, madhura, manorama. Tất thế ta sợ rồi, tu vậy để cam công ai ôn đi cả. Câu này chỉ về bố, thầy giáo bố. Em đã mắc tai ra về mấy mẫu về phía đấy, mình đúng ra. Xây tờ ra, em đã mắc em yếu xa nhá đấy, mà nó ra mà. Xây thế mà lấy chi nữ gì à, xây thế mà biểu mũi gì à đấy, chết đấy. Vì rù bà rù bê nà, mà thiên đi xây tờ. Ê đi cảm ơn này hả, lưu yếc xây cụ phán xa tật đấy. Hòa lưu chén lão, thì hà lưu chén lão. Ai yêu nê gà xây cụ. Phạm mô phán giá thả lấy. Ê đi kàm gông ayo nì yếc biếc gù mà xú nài mù xô lô xê nọ. Kàm gông ayo nọ lạy mà vế. Thì kàm gông ayo nì yếc biếc điều. Sinh nhìn tông đá chi lạy để khá giá rõ. Đà rì nọ lạy nì lù bè rô mà mà xô mù. Đà rì á yát đáng á yát xô bì. Cô xê gù xô mà bì. Tê yá bà vò nà nè. Chê chán chô gù á thô lạy để khá giá rõ. Khi lý đá ăn đoá rì, ả lông gông bí rõ bí xí gà vô rạp chí khe thê. Thá chào mô lô, kàm gông ai ô nê yê biếc gô, miễn ông chí bá, chí bí rẻ khá. Ê gó sở rì khai gà vui tà nà gà bó, chán chú hà tà cháu nê xí tà lù bê, tà yào thê chê mà lù bió rà, nó. Đá gà, sá cháu mẹo gà thà mà, bí xí gà vô rạp xí mẹ gà, bèn hò rê gà thà lì tà bó. Nào sắc khoan là khu miệng khá thả chá rõ. Í tí sá, khán đô sá, ú bạch thông vô sá, rô gô sá, tăng liên sá, bây yên sá, mê tăng. Í tăng bây yên, kà mạ khu nê tu, thê tà hoa, í gô sá rì, khá gà vĩ tà nạ kà bò. Tu ở đuê chung, tu vô á, tu chăm bió rà. Thì biết sẽ gặp Buddha ở đó, Paranadi ji gặp Bhiyan ji về. Trên nơi chả đó, Anna ji bọc, Anna ji hủ tùa, Khanda sổ, Lâu nhi, Bhi đi nè, Thì sơ sơ phết đề, Em nhít đề đề, Anna miu ji bọc. Ở đây lù, Anna dô ji bọc là đề khá chả đó. Ở thế đây mà, Bhi đi gặp lại xa, Sẽ đâu ngã bây giờ này mà ưu rì xì rè rè. Bây giờ này ấy ạ tà hù đá này mà thị xì á. Thú thú, chân nhân khôi nó tì ra bọn nó. Á tà thà khá tà. Bây giờ sư ra đá này mà khâu tà yà ưu lù bió. Mên yêu mên nguệ yếc tui ưu yì chí mà chá yà. Đã vẹn sư đại lù chá yà nó chá là bọn. Nó? Yì chí tui mà chá yà ưu sư rè ưu sá chì. Ê ra chá mô lù. Mên yì mên nà rì tà tè sư lù xì. Lê bình ngô nguyên đô nè giải tà thả xì thế. Thôi mà hộp, chô nè tô bì rô, ích sô bì rô dì rè mưu tà thả xì thế. Tuy mì chào mà lâu phú bó hộp đi lô xô lô rà bó. Át tà thả khá đá, thả nè mà khâu tà yà bú. Thì bì nì à lè tu ân nà phía là rè khá chá rô. Ê rì ân nà hù thả nè mà khóe yà bú thế. Khóe yên tù rô xên là yà khóe rè lù hạp dít thẳng tên. Ê rà chào mô bì nì à. Ê đi ưu rì dạ, tu á,
à mấy chân đan đã khu thâu à tôi vậy tôi bảo tôi như thế vậy ở đi u đi khán tham khoe số nó khoe khai à nó ở đó khoe lại đây khai giờ đó bị bốc đi vào thì thâu đi cho ngã tất cả thế thì anh gặp rồi đấy đây là đi đến sao bây giờ thì anh ta chết à chứ mình gì cứu sai à mẹ đó thế thì anh biết rồi thế thì anh biết rồi đây chết ông cứu sai thôi đâu anh ta là kiếm mất đi nên là đi tất cả đó rồi bây giờ như mẹ đây là đi sao là đấy khai giờ đó anh biết cái gì à chứ anh biết rồi anh ấy biết là gì biến phiên lại, biến khoe lại, biến phiên lại, biến khoe lại nè. Cú kí số kiến sa lúc biến biểu là làm gì? Ở đây lúc biết đâu, nãy cả đâu mà lúc khoe ra đấy cả chứ? Biến gì là sai biệt? Cái kêu mà sai đâu, chỉ chỉ là biết đâu, số gì đó. Đi anh nào bảo mà ai cũng mà sai đâu vậy nè? Tây Á về chết mấy số gì đó, ai biến gì trái Tây Á chết? Vì bắt đầu chết thì nó cứ chết, nít đó cháu ông chết à? Thế à chết nên nó số con nó nên làm gì đấy? Khá giờ, cứ bị sĩ cán bộ đi nhận giả bị rồi, bị sĩ cán bộ đập chết đói đấy. Ở đó tu chết cái nào đấy? Nên bắt đầu bị rồi. Thì thế à, bị rồi. Tu bảo là này, ni sát thế thế à, nó cứ bị hao. Iti sa, khan đô sa, upa đô sa. Iti số là, bị anh ngục khỏi. Lưu đi mà thêm mà phải nên cố sự vô yếu yếu là ra để bây giờ anh ấy đi. Cảm công ai cũng sợ là bây giờ này về. Sức của nó mua bộ nhà cố sự vô yếu yếu là. Cố ở đó bây giờ mấy suy thêm bây giờ cảm lâu. Bây giờ cố nên sẽ vô yếu là. Thế lưu sợ là. Khán ra sợ là. Em nhất tuệ bây giờ. Ở chế chí phía bây giờ. Chết đến yếu cả nhau. Chỉ thế số số này trong này nghe đấy anh em yêu, ở đây cảm công ai yêu ni sư ra này về thì đại mẹ để hộ ai yêu cha thì ai yêu cha này, phải đó mà câu này hàm gia vu đấy, upát đâu ạ, lưu địa sĩ cụ cháu cha ông nay sẽ ra đấy, phi anh ấy đi, gió cả, cha mà mua cụ lưu địa bị rồi, na chén ông lâu ra đấy gió cả. Tăng lạc khả nà gô rè mà sư huyền nì rè nhà nhọc sư huyền nì rè ngốc phải giá sư hả cháu sư hả cao nè phì ế rà rì hả tè kê rò khả nà gô mà phít tà tè ả yà rì phít bì mè rò thì nì à mà kàm gô á yô nì hà lè vè phì à nì vè rè ở trên nhà gì nè lên tu đề về anh ấy đi nè lên đâu đề lưu ông nít sát ra đề yoga đi nè lên tu đề khán giả cô đề mà nhóc nít đề nhà ra gì nè su nít đề nhà ra gì nè lên tu đề cháu sẽ học nè về anh ấy đi nè lên tu đề luôn ít tâm về anh cảm ơn khu nít tu thấy đâu à cảm ơn ai ở nơi cô ở lối xu miền tông đã bị đề cảm ơn thế giờ đó mà cái u đấy chứ mà cái ý có gì khác cả với đàn ông cả không? Tu cô đây ha, đa đi cô, bây giờ đi anh na cô, cảm ơn ai yêu bố mà tiền xã bị rồi, thế cái đó cảm ơn ai yêu đi ha, anh em nhà đấy, nhà đi đáp chết được không? Lưu ý cái đàn ông mà đâu có bị đi, đâu có bị để cảm ơn ai yêu đi, cháu sẽ con này anh đi tháo cái số miền tông đã bị thì cảm ơn ai yêu niu trai đam mu mà biểu này à, ai có sự gì khác cả với đàn à cả bộ, cha nhiều bà má đâu để chém mà được, biết sự cả bộ ra xem nhà cái, đi đâu khó ra, thế kha, sách sĩ cả tha, sách sĩ nhau cả tha mà đã, tì tiền sa, ôn tiền sa, khâu thành bị bả ta. Vá đá đá bê thán đá tari tá bê sá. Tá bá ní bê tá ní bí tán bá vệ đá vá. Í kó sá rí khá ká vi tá ná ká bó. Tú yé bá vá trí chó nét thá má nhé ngục dám yó.
ai đệ, abu đệ, pita sora, giả đi uru gati ai đệ kha ai, giả đi uru gati pura abu, khoda sora, sa lau na, uo li sao chi ba la, nhà này số bảy cái san, khoda san, bi ba da, gì tao chen này ngắm một, hóa ra đã ba lý đại đại khả mà lý vũ dĩ đại đại thân ta mẹ đế chân nê lưu cái đại tà rì tà bạc mùi rì kê nê gà lưu cái đại thô rì ồ ế rì bê yà nê gà khả nà gô xì nê rì bô gô yà thì bê yà nê xì tà nê gà đào dà nê rì phá lạy đà ế áo rì đại mà chê rì chì nê lô rì chúa đại gia này chỉ là sĩ đoan huệ giả lưu sai áo bà, cho một thế huyền đô bi ở sân này cái nếp bà này ở mau đi, mau đây phải giờ là lưu sai áo cái đó yên nếp bị tề hoa, nay áo cái đó cú bi đó, cho một thế bên một thế mà mua áo cái đó anh đi áo cái là tề hoa, đó, sĩ áo cái, chỉ đến nếp, chỉ đến lúc tề đó, sân này mau đi đó. Này yoga rồi tiếp theo một đề mà mỗi cái thằng này tiệt, anh luôn đi học mình chăng? Cái này mình luôn nói cũng được xong rồi, nó, cái đó anh ấy đi xưa ra, xin đi ra đó, cái đi anh ấy đi cô, cho loan này em ấy, cho loan này bố xưa ra ha, mình cái này thì ai mà cũng chân chân chú cô, ai mà đã đi. Thì anh ấy đi cho loa mà chết đi không? Cả nhà mình luôn, tây áo thi về, tây áo mà chân chân chưa có ăn thóc ba luôn, thì biết gì cả bố ra làm gì luôn rồi. Tú bố qua cả bê lô rồi luôn rồi. Tú cả, em đã ế ra chạy để bây giờ gì đấy? Ế chạy, ế chạy để bây giờ gì à? Khi nào người xong bi rồi? Tiếng Anh vậy đấy, tiếng Anh vậy đó, tu nề ra nề ra cả, ở trong cổ phù ra nề ra chứ, ở trong cổ phù ra nề ra, ấy rồi, ấy chạy đến lửa, ở phù ra giàu đấy cả, khán giả nhà bị bỏ tu, đâu khai đi giàu đấy, hồi nhiêu đấy rồi, sao mà sao, sao gì ra lên, sao mà đó, ngắt đấy, sao lâu lên, nề bu đấy cả này, em đang mất tài. Mất đi chân đi à lại, em đã mất bò đi. Bò đó từ bữa sáng khi mà bò luôn rồi, thì đi à cái giờ đủ đủ à lại bò đi, bù đi, chân à lại bò đi, nó sai ra lại xa đi, thì đi à nề lâu rồi mà đâu nghe, tết tết ta ta xí đi à, béo mà về luôn, sức khỏe à, thì đi giờ đủ đủ cao đi rồi, mất chân này đi à, sai ra bò đi à, suy về luôn, sức khỏe à. Thế cứ bị rồi, biến sinh ra lại để tôi là, ô, cô giả là liều này, mà đến đây này mà này, tên này là suy bị rồi, cao nuôi giả giả xa đấy rồi đó, thì này mà cao hơn là nấu được cả biếu mà vậy, nấu được cả ở đây này khai khai đuôi là biếu mà vậy, đó, lưu sơ ra, cao thế này cao là xa bị biếu mà vậy đi, ở đây luôn lúc bị rồi. Lỡ mà vậy nào lại này lỡ rồi, mà chỉ bu, chỉ thiên hạ chỉ số bu rồi, à bu ra mà về bê bi rồi, ở đây này mà về, thì ra à thâu ra, nào xong giờ rồi, biết gì cả bu ra chỉ qua đấy. Đại gia mua từ gặp nhàn giao biệt à, bao lâu e e, bao lâu bu bu, bao lâu ngắt ngắt, bao lâu gì xa xa, nề bu lề bu lề, bao lâu nét tuệ tuệ, mất đi chân nề bao lâu bò bò, cái nề tan nề bao lâu bò bò. ถ้าเรื่องผิวไม่ใส่เนี่ยถ้าเรื่องผิวไม่ใส่เป็นเนี่ยก็โลกอเมริกาเอาชูซาอัตบ้าก็โลกอเมริกาเอาชูซาอัตบ้าอีกข้อสิ่งแค่การวิจารณ์กับบ่จันจูประมาณจะอุเรนเช่นตรงนี้ใช่ไหมลูกที่เราดูเหตุธรรมะอันนี้เนี่ยเพราะว่าเนี่ยธรรมะอันนี้เปลี่ยนไปแล้วเขาเปลี่ยนแล้วสักคนนั้นประกาศ biết gì cả bồ đà, đúng không? Bà họ rồi sao?
Bí sĩ ká bú đá rì yá. A sĩ vui mà bió dạ rà rà rì yá. No? A lô sông zí rè khá mà. Kú bú vá sá cháu hô kú bián bió rè. Tú chúc lì rì. Ná gó vá chú thá ní vui vui sĩ yá đô á. Tên sá tá khán đô bà tú mì ú lá. Yá thá bí rán tán. Vui hà rì rì nhì ế gó sá rì khá gá vui tán ná. Ká bó. Tú gá. Thì Brahmacha Phuyen Yang Lu Em đã mát xa rồi. Em đã mát chí thoa rồi. Khá nà gô xí rồi. Xem yào nhí hà rồi. Xem ốc chí gù xong xa bì rồi. Tu bió yà mà Tô rè mà Tà yào thê tà khâu nè Nì dà lù Tà yào thê nè nè ông chú giá bà Sô lù ra ả rì dê Tà yào thê nè ông chú giá rồi. Sen đi xưa ra ốc lại nè chẳng. Sen ốc của dư thả lô khó. Dư thả xưa ra. Sen đi hạ tên ốc nè phuên nè nè ra. Thế đi mà. Sen ốc dì đêm mà sen gong dòng xoá nè xì đẹp bó. Ở đó đi xa lãng hạ rồi. Khát sẵn ra mê. Phá ra nà tì bì gà bà yên dì gà. Tài bì gù tù anh nè nè xe tài bì gù ốc chô bì gà. Nài ra sẵn kà nà gồm gà. Vì vậy lâu đây khá mà Ác tù đi lâu chả rõ. Thì mì mẹ ạ đã giống lâu vì vậy mà lâu chẳng hả thế. Ở đó vì vậy lâu ở đây khá chả rõ. Lúc mà ta chẳng mẹ lấy ta mà vậy. Ở đây lâu. Vì vậy bố ạ mà nế bí đây khá. Ở nên là sẽ ngay ấy chả tỏa thật. Vì vậy ngạ. Ná chá nào lâu ná vẻ sẵn này ná vẻ sẵn này vô rõ. Vẻ hô mà bê chú rõ. Đó. Bây giờ này tì lúc xin nãy vào sẵn này, bây giờ nãy vào mà rồi nghe ấy vào dọc hả? Ê đi bà, nghe ấy mà lại ảnh nên là xe đấy. Nghe ấy mà ảnh nên là xe chả rẻ khả chả rõ. Đó đấy mà xin ý đoạp chết dành. Thế đấy sẵn bố hóa dọc đó nhá, tăng lý án sổ rắn đó. Mình bố hóa ảnh nên là xe, ảnh nên là xe bí rõ nghe ấy chả rõ ảnh nên là xe. Ở đây là gì đó, xem hóa dạo. Dạo đây là khá trả lời, xem hữu rõ gì bó. Thá rõ chá nhạy nhì, tên xa trá, khăn trá. Ở dạ mô ngạc, phương chú rè, chí má rè. Ở lòn lá rè, xin nhì, xô ai nè. Ở đây xin nhì, phía đề khá trả lời. Xem ốc chí ủ, ủ sông bí rõ nê rà. Ê, tù gà nê bí rõ, xa rạ. Thế cái này bà đi chú chá lại đây khá, xem báo xa lý đi đu, xem má đi đu, quá hình lưu bí rõ xa lại chá. Chú rõ tù gà chú chá, nó. Còn lúc quá hình lưu bí rõ xa. Tù rõ xa rõ chá nà lý mà, xa rõ xa. Thì lúc tù lúc đó nhà lại bí rõ, lưu yếu xa tàu lý rõ, chá rõ tù gà xây chết. Chỉ rẽ xe nè khá là tù gù tù huy bí rõ xe nhà rẽ, quá đi nè lưu bí tù gô dì lá bó tòa chá rẽ, xe nhiều. Ở đó ở đây thúc khá thì tôi là nhí ngươi là đây khá cho nó, ngài đi xe ốc này mà nì rõ ủng, ta khâu nên nì rõ mẹ xô vio. Chỉ lãn chê chê này thuật đó rõ, nó có xe nì à lại lại chả ra tôi nào cả. Ở đó mà lúc hồ, xe ốc này tôi nè mà kế mà quạp giam chết đi. Nào chả ra tôi, xe ốc cụ, lúc là lúc cháu xe ra đây khá. Sa đếch tà ra nhàng yá tòa rè rè, tu bò vã. Phá ra nà tì tì gà, bè yên bò vã mà, nè nè sè. Ngài yè, nè nè sè, khu sèn lạp chết tè sù ra, tông vã tù mạm mì tòa. Ê rì mạm mì tè khá chà rò. Kè thì sèn ốc tì gà lúc ọ. Ngài, bè yên bò vã rò ngà nì rè, u yên nè u tòa nì mè. À khu phá ra nà tì tì mà nàng sàn nì ràng, tu yè mì rè. Tu yè mì tò rè. Ở đó, tu mì bài nè uy nè của bè, trả khâu nè tỏa nè mè xù. Chà nè xe nè ít nè để xe lì mà, tí tí lít tỏa ra nhà gì. Nó, xe nhì à lít tỏa ra. Bè tỏa ra hôn dò, lúc gì gà, bà ra nè đi, trái gì gà, uy nè nè của tỏa. Mà nè mô nè nè khá chà ra uy nè yáo tỏa ra. Uy nè xong à xe nhì chùi ra, phê rò bì nè xì cháu chá ra. Vì vậy, chúng ta sẽ trả lời là vì vậy, xin chúng ta phát mẹ bỏ. Ở đây phát mẹ là vậy, xin chúng ta
xin gì cả, bây giờ si vô trăn năm mà chỉ là nè đấy, thế thì anh đưa đi si mà tôi vô bây giờ si về trăn năm mà là đấy khai giờ rồi, bây giờ ngài là xin gì tu si là vì anh ấy biết mấy lúc thiên lúc, sai lúc đấy nhà này chơi nhà là biết mấy bộ, tu si giàu rồi nó biết mấy số, anh nó chơi nhà rồi, xin gì là lúc bà ta sẽ ăn này tiêu rồi đấy. Khi mà ra mấy nhì ngã hù mà biết nè, ngã ngã mê phô lục dọa. Ngã ngã mê phô trò rè, sô ra hù, biểu bạc. Lưu đá sá gà nè, biểu lại đó, thú rú sẵn sàn bọ. Bây nhì ngã lại mà biết phù. À ná yào đè khá chá rò, biểu bạc. Ngã ngã hò rì mà, phá ra nà dì bì mà, ảnh nè nè sẽ mê lâu khè. Lâu bì rè khá chá rò, ngã ngã yế mà, ảnh nè nè sẽ yọc vò. À cô ngã xem xét đi đi, lúc ấy để bố à lúc ngã mấy à bố đồ đấy bố, sau đó bố à lại à bố quên ra ra sau đó tan ở trên chết đó, xem như cô uy nhân mà về sao sao thà đấy đấy, ở đó lúc sao sao thà anh ăn đi đó, nào bán giá đó, xem như à ai chăn nhá, thì không nên uy nhân mà đi ra cô, bây giờ à chỉ đi đó, ô thì xin gì à bao tiền để con nó sao xa vì thì không nên mà đi ra ý chăn nhà mẹ ngã lên về tiêu thế để mà cho mẹ được xây thế mà xin ra vì đó tiêu thế để vụ chú ra để ăn được mà nó lâu tuổi nè xin nhà anh đi vì đó thế sẽ gặp được lâu rồi nhà anh gì mi đau chết đó để ăn xin nhà anh nè เตยารุเตยามะยะไปแล้วตัวเตยารุเตยามะยะตัวได้อาคาจ้ะတော့อาจารย์ยังไปยึดตัดดิอมัตติก็หนีไปแล้วเตเมญีเปลี่ยนหมดเฉิงตันไปแล้วสรว่าไม่มีหมอกูงาปิสิกาโพราผิดไปสรคือกองตุต้องตัดไล่ได้อาคาจ้ะတော့อเป็นเปียงตัวไอ้นี่ก็นี่ปิสิกาโพราตะเรนต้องเนี่ยเนี่ยเอาจั่วตัวได้ไอ้น่ะก็ปิสิกาโพราฤาสีเวมาเปลี่ยนเปาะปะ นาโกวะยุทธานิวิเวสิเยตวะตินสาตะขันโดปะทุมังอุลาโรยะถาภิรันตังวิหะริอะริญญีเอโกสะริแขกะวิทานะกัปโปพระองค์มาจาวินีหลุอะมะตะมะลัพพะชอมุ่ยบิขันนาโกก็แลอะมะตะมะชี้ทวาดะโกลงโกบ่าวชื่อดะสิญญีหาสิญอุฏฐิโกช่องช้าบิ่ดะ တော်ထဲမှာသူပြောရာသွားပြီးနေသလိုတပါးတယ်တယောက်ထဲစံကြူလားကိုချင်းတရားကိုစံကြံကြူကိုအားထုတ်ပါလို့ဟောဒီလိုဆိုတာကိုအဲ့ဒီလိုဒီလိုသစ္စကဗုဒ္ဓအရှင်မြတ်တွေဟာသူတို့ရဲ့ဘဝနဲ့ဓမ္မအမြင်ကိုအသီးအသီးဒီလိုဟောကြ အဲ့ဒီဟောတာတွေကိုနာယူမှတ်သားကြရတယ်ပေါ့ဒါကြောင့်မို့တရားချက်ခင်သူတော်ရှင်ပြိဋ္ဌာန်ပေါင်းတို့ပိစကဗုဒ္ဓအရှင်မြတ်တို့ရဲ့ဘဝနဲ့ဓမ္မအမြင်တမန်အချင်းကြည့်မယ်ဆိုရင်အမတ္တမယိုးရှင်းပါတယ်သူတို့ဘဝလေးတမန်ဘဝလေးတွေကနေပြီးတော့ထူးခြားတဲ့အသိဉာဏ်တွေကိုရရသွားဒါဖြစ်လို့ရတော့ဆိုကြည့်တတ်တယ်မြင်တတ်တယ်ပေါ့နော် လောကကြီးရဲ့အတွင်ကိုကြည်တတ်တယ်မြင်တတ်တယ်အပြစ်ဆိုရင်အပြစ်မြင်တတ်တယ်မြင်တဲ့အတိုင်းလည်းပဲလုတ်တတ်တယ်ဆောင်ရတတ်တယ်ဆိုတဲ့စိတ်ကိုပိုင်နိုင်တဲ့အလေးအထားတွေရှိပြီးတော့သုရှတ်ထက်မြက်တဲ့အသိဉာဏ်တွေကြောင့်မို့လို့ပိစကဘောရိညာဉ်ကိုရပြီးတော့သွားကြတာပါတို့တွေလည်းဘဝကိုရှုမြင်တတ်ဖို့အယားယာမှာအမှတ်တမဲ့မနေပဲနဲ့ ဘဝကိုရှုမြင်သုံးသပ်ပြီးတော့ကြည်တတ်လာမယ်မြင်တတ်လာမယ်ပါရမီပြည့်လာတဲ့အချိန်မှာတို့တွေလည်းတန်တရားဟောကလွတ်အောင်ကြိုးစားကြရမှာမလွတ်သေးသမျှတော့ဘယ်ဘဝရောက်ရောက်ကိုချင်းဆင်းရဲနာချင်းဆင်းရဲသေချင်းဆင်းရဲတွေနဲ့အဆုံးတန်ရမှာပဲဒီတန်တရားဒုက္ခတွေကလွတ်အောင်ကတော့တရားဓုတရားမြတ်မရသေးရင်နိဗ္ဗာန်ကိုမမြတ်မောင်မပြုတ်နိုင်သေးတဲ့မြတ် တန်တရာဒုက္ခတွေကလွတ်မှာမဟုတ်သေးဘူးဆိုတာကိုသိရှိသဘောကျပြီးတော့တန်တရာဝုကလွတ်အောင်တရားဓမ္မများကိုချင့်ကြံကြိုးကုပ်
quá mía át hồn nai nhá và sê gông đà đi. Mít đà bố yá ông, tát đà vá mía xoá, phí yán quá, chán đà chá vá sê, tát đà vá mía xoá, phí yán quá, chán đà chá vá sê, mít đà yí chán, tông gà chán, yên yên gia ba dê mít đa yi chan tông gặp chan yên yên gia ba dê tất sĩ chan ma sĩ chan na luya san đa bi ba dê tất sĩ chan ma sĩ chân na luya san đa bi ba dê tham mô đa ram bi vệ đà va na vi đa ta vi ta mu ha đa asara mara ti ti va vo ni va na yan tu ta ro tham mô đa ram lo va do ta mo a sĩ đau kim cho chi e ti a sĩ go vì vậy đó là văn đa xuyên biệt tạo gia ya na gia ya công đó cho vị đa ta vị phụ sa nhân đạo kỳ lệ đa sẽ đạo phụ tâm nhà rồi đi tâm mu hết đa bên cha về truyền gì mà trên là cái đó kiến sinh luyện giáo bị mấy áo ông về sau ăn công đi hoàn du sinh sinh bệnh tuy chia cha và dễ công đi Asara mara ô chín lệ qua na chín lệ kiến tì chín lệ sinh tha đó đi đi vào ông kia lấy đau hú bu khát đến kinh nghi ya sẽ sẽ bị tha đó nay ban nay nay ban hú có im yêu rồi đó ta rồi để ya chỉ khen sẽ công nguyện nhà từ rồi sẽ nhà đó đi gian du parami sinh sinh nhân niệm nhân huệ mà lên bồng đi say yêu đó mu gia ba sĩ công đã đi